C'est mon cadeau. Il se tire la sonnerie comme coyou. Oui, testé. Sellise 19 kilomeetri tunnikiirused on päris hea loodust nautida. Teeme kapsu ka. Siin on piisavalt kruuse. Rahulikult ja siis mis on tõuksi eelis on see, vaata, sõidad metsas, tunned, kõndida on vaja, naudid loodus, vaatad, siin on ilus väikene piigikene ja kõnnid rahulikult, said kodust välja, sest tõuks tõmbab, selle suve lause on tõuks tõmbab ja siis oled metsas, kõnnid, oletame, et sa oled juba kõndinud, noh, näiteks kilomeeter, ei jaksa enam. Sõidad natukene. Tunned. Tahaks loodust nautida. Kõnnid. Naudid loodust. Tõuks tõmbab ka kodust välja. Tõuks tõmbab metsa. Ja vahel ka metsa poole. Tõuks tõmbab metsa poole siis, kui nii teha. Või? Kui sa tahad tunda, kuidas on olla taas 10, 15 või 20 aastat noorem, siis tee nii. Ja nii peab ikkalt tegema lihtsalt korraks, et tunda, kui hea on elu. Ja kui suudavad vasta käruga lapsed, siis saad rahulikult mööda ei kiirusta.
Jumala kaif on. Täiega kaifitab. Isegi rahulikude tõuksidega 15-20 kilti tunnis. Jumala äge. Taru, nii on jumala hea kaifida, täiesti ulme kui mõnus. Lihtsalt rahulikult kuljetad, noh.
tervitus. Tervist. Mis head kraami pakute? Tule augi too niimalt. Toivo. Jah. Palju maksab ka? 2,50. Aga mul on täna nii palju tellimis, et ma ei saa sulle niimoodi listi väliselt üle. Ma võtan taast ikka mitu seda kilo peale. Aga täna oli tellimis nii palju ja mul oli 600 kilo kala ainult. Sa toivo? Kõik on otsas. 600 kilo ainult. Vaatan, kui maru võilis, kes sadast tahavad, aga mul on kokku palju mul saamata veel. Jah, jah. Kui tihti sa teid? Kala tuleb viimest paar nädalat, on kaks korda nädalas käinud. Aga kus ma siin leida võin Facebookist ja kus sa üles paned? Facebookist tõmmekate gruppis ja paneme üles. Ah, siis ma saan kätte. Seal see pruugi alati leida, noh, seal nagu need kuulutused on vahel tulevad ja vahel jõuavad ära nad sinna vahele kuskile. Aga leiad mind Marko Mänd Facebookist. Mul on siuke... Ma olen seal kohe kirja, aga muidu ma olen koju siis raamus. Ah, see mootorratu kiivus pilt ja kala kuulutuste jagamise jälgis kohe reistama.